borok tini belai khena wanao nei tong thok jagai salailayo kam ka khnai narak di tini borok wanao nei belai khena tong thok jagai salailayo nung boda jaga khop jagai tongkha check khlainai di hallelujah nung wana thung nung kiriwi tong thung kai torle musung jagya hallelujah haipono nung tong thok jagai sao delino ang belai khena wanao kubuinda a wanamung nini langmau kotorungi tongkha kubuinda wanamung hunmani a meaning belai khena wanao hunmani abo nini langmau kotorungi tongkha wana mani asukda kaham hallelujah praise the lord nung wana thung kai tor musung jagya nung tong thok tung abo se kai tor nayo amen nung monei thung abo se kai tor nayo amen hallelujah praise the lord nung hai wana oi bokrok mihimoi o sengsaro srap sap haimani siari haike panti haike yakari ma klangnai jat o sengsaro nung wanai tong thung kaitor musung jagya hallelujah oboni bagino kaitor bini sondari sajla jisu kristo no o sengsaro rohoro nung wana oi tama tong situng hanai se jisu kristo o sengsaro phayo praise the lord oboni bagino 1 Peter chapter 5 जों verse 7 no जों porikhe जों sawi mano tamo swijak ka jagao norokni bebak wana marok no ani thani yakari redi ni saw hallelujah norokni bebak wana marok nani thani yakari redi tamni hinbang norok no khasugu amen kaitor nono belai khena hamjak sugu sawi mandi family kaitor nono belai khena hamjago nung wana thung nung mogoi tong thung nung sondroma sai tong thung nung kiriwi tong thung nung wana oi tong thung kaitor musung jagya nung tong thok sugoi khapang srangoi bokha khologoi monei man thung kaitor musung jago amen nung bot hayo tong wana mungo na tong thok mungo hallelujah praise the lord kaitole musung jagya nung wana thung soitan ke musung jago nung wana thung soitan ke musung jago nung bokha bai tong thung kaitor ke muk sungjago nung tong thok sugoi bokha khologoi kaitor no lobui manthung hallelujah praise the lord sawi mandi wana mung abo soitani aroni sipayu tong thok mung ke kaitor ni aroni nung bo thayo wana mungo na tong thok mungo praise the lord amen kaitor no belai hamjago